ukuthi hey kulonyaka siphelelwe ngamandla. Hey uNkulunkulu ngathi uyabona ukuthi kule nyanga kube nezinto eziningi ezivukayo man. Savuka emakhaya ethu, savuka emsebenzini, savuka ebantwaneni bethu, savuka empilweni zethu. Kodwa uJehova uzokunikeza amandla ngikubambe ngesandla. Ngikubambe ngesandla. Haleluya. Wenza njalo uzokubamba ngesandla. Lapho sokuthi uyayeka khona. Ngibuza uJehova athi ngizokubamba ngesandla. Ngithi asanda. Haleluya. Uthi uJehova msasa njani? Ngizokubamba ngani? Ngesandla. Yabona into ngaseyikhathela abazalwane. Noma ingasafuna ukuhamba. Noma ingasafuna ukuhamba. Kodwa ngiyenza njani? Ngizoyibamba ngesandla. Kuthi yena ngakhona njalo ukuthi noma umsebenzi esimazi ukuthi bekathanda zinhlabelele kodwa manje aphelele endleleni singamyeki manje senze njani simbambe ngesandla sambe naye sithi hayi asikuyeke mntaka baba siyakwazi ukuthi uJehova uyamsebenzisa wena ene sinethemba lokuthi uJehova angane wakusebenzisa siyenza njani simbamba ngesandla Jesus noma ngasafuna ukubasha ngesandla hayi samba haleluya sibatshele singabayeki engeke sibahlebe sibakhumuze indaba zabo noma sibakhumuze ukuhluleka kwabo kodwa futhi noma wena wenzeni kodwa ngizokutshela asabe akababa asabe yebo kunezinto ezikuhlulayo kodwa asabe yebo kunento ekuhlulayo unobuthakathaka kodwa senza njani asabe asabe ungesabi uJehova wona ungesabi uJehova wona Saka 3:5 noma kunezinto ezithuka lokukhulu kufe ungesabi themba umuthe themba uNkulunkulu 3:5 Isaka 3:5 uthemba uJehova ngani ngayo yonke inhliziyo yabantu yakho iphinde futhi Jehova kapiluya hau yote uthembe Jehova kapiluya hau yote ayibi uthembe Jehova kapiluya hau yote ayabangisa uthembe Jehova kapiluya hau yote uthembe Jehova kapilu ya hau yote usike wathemba khalifo ya hau kibuthatha babantu babatla uthemba khalifo yebo kanti tsileng ya modimo ha re tshepe khalifo ya rona empa re etsa jwang total reliance ho moya o halalelang khalifo ya rona re sebedisa empa re tshepa modimo re tshepe le moya o halalelang hore moya o halalelang o tla o thusa ho tsamaya o tla o thusa ho etsetsa dintho moya o halalelang o tla lwanela tshepa modimo
yethu. Into izwe namhlanje themba uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngifuna ukuthi kusasa ngomsombuluko noma ngingavukanga kodwa kube nalento eduma ekhanda kuthi uNkulunkulu uthemba lenyanga themba uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Njengoba sophuma la abanye asazi ukuthi siyodlala ekhaya, abanye asinayo ngisho nemali ye-transport kuyo emsebenzini, kodwa ngizwe uNkulunkulu athi themba uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Nokuba igolide nesiliva yezandla ukumthemba uzokunikeza lento ayifunayo. Themba uJehova ngayo yonke